Ɗo istifaada e jannde. Istifaada, ok. Kama non ko faala ɗum. Kan. Ok. Kono ko feere mum ladde, wala. Haray ko fii ngol winndugol. Wano winndugol defte nii. Hila nii, si tawii no gasa organisaama, ndaara no taalibaaɓe wootira winndugol, ɓay yogay karamokooɓe goo. No gasa, no woodi ga ƴeewtooɓe maa jannooɓe, tawa hara hannde ɓe winndugol ngol no sattana ɓe. No woodi kadi karamokooɓe ara ɓe wooti, sabu non ko eltagol ngol. Dañi si on tigi suttinaama law, gila ka on tigi woni janngude ɗon, ka on tigi woni yaɓɓanta e darsuuji. Gasa yaaya han on tigi mooɓindira bus ma on tigi si yewti e nufooji goo taw o winnda, parce que ɗen anndi ko ko winndaa kon ɓurata maraade e ɗi konnguɗi ɗin tun. E, si ƴetti misal, wona si en ndaari ka senngo binndi, no gasa Alhaji Babeli ɓe anndira winndugol binndi gila e neeɓi. Kono ngantinga, wano docteur ɗo, gin maɓɓe ɗin softini sukaaɓe bus, han bus wooti winndugol, jooni no winndude. Parce que saygol a yodde e Cheikh Mat Ɓooyi, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. E nder yewtere men nden, ɓe inni sahaa ɓe prépare winndugol gimol. Maintenant, si ko Allah, ko hannde joddi e Allah jeyaa, maintenant, si kamɓe maake, so ko ɓe era ɓe na docteur battini moƴƴa e sukaaɓe ɓen e senngo winndugol. C'est que ɗum ɗon ko misal non. No gasa ko jamaa woni yiide kon ɓe winnda, ɓe waɗa gimɗi, bus ka bus. Hannde, si en ndaari wano Cheikh, oya, Ramadan, fenno, alhamdulillah, gimɗi maɓɓe bus no saakiteede, no nafude kadi. Wano Cheikh Mat Ɓooyi kadi, hannde kala jentitiiɗo gimɗi maɓɓe yawtii ɗin, ko ɓeydaare. On tigi kadi duwantooɓe kadi. C'est que ko moƴƴere, yani winndugol ngol, yani karamokooɓe ɓen e taalibaaɓe ɓen, ko organisation hombo ɓe waawata ndaarugol, han ɗum non ƴettee hara winndete. Mi adda tun won solution gooto mo mi yi'i. Ndaara jooni waɗa, est-ce que lujnani ma ina jooni chaque lewru haray taalibaajo no laɓɓira winndugol. Ɗumaaji seeɗa adda présenta. Saate, mo kala man, ono gasa si han ɗumannaama, ɗumanna, ko mi haɗa ko, mi gasa faaminde. Inchallah. Jazakumullah khairan. Bismillahi rahmani rahim. Ko yowondiri e winndugol, wakkilaare hino e muɗum, kono dokkal kadi hino e mum. Goɗɗo hino yiɗa huunde haa o eto, o eto, kono tawa wanaa haa ton o mari mbawdi muɗum. Ɗum ɗon ka winndugol simple tun, hara naa ka yuɓɓugol gimɗi. Mais gimɗi ɗin ko ko ɓeyditi e dow winndugol ngol. Si tawii ko e alhaali an min, nde, alhamdulillah, gila ko mi wonnoo paykun, mi fuɗɗinoo winndude. Ɗo maanditi e saa'i, mi anndaa hari si mi heɓi duuɓi 10. Mi ndaaruno kaamiluuje ɗen. Ɓay hari kaamiluuje ɗe mi joginoo ɗen, e ɗe mi yiirayno baaba en ɗen, rahimahullah. Haɗa ɓe winndi ton suuratul kala, suuratu kaariwol, ko makkiyatun ma madaniyatun. Aayaaje maggol ko huunde kaari, nazalat ba'da suuratol kaariwol. On nazalat ba'da ɗon, ngol ɗoo ko jippi ko ɓaawo cortewol kaariwol. Mi ndaari simooje ɗen fof, mi winnda ngol ɗoo ko ɓaawo ngol ɗoo. Haa mi waawi rewnindirde corteeji ɗin no ɗi jippori non. Ko ngol ɗoo atti, ngol hikki ngol ɗon, hikki ngol ɗon, haa hewti ka corteeji 114. Baaba en, rahimahullah, ɓay ɓe yii ɗum, ɓe weltii moƴƴa non. Ɓay mi winnduno e kaydiire, mi winndi wondi goo kadi mi jonni ɓe. Ɓe weltori ɗum moƴƴa, haa ko ɓe feƴƴini e nder ko mi ndaarata bagaasiiji maɓɓe ɗin kon, mi yiiti kon ko mi winnduno ɗon, tawi ɓe mari ɗum haa moƴƴi. Ɓe maakayno ko mi woni njano, hari mi fuɗɗike heɓude duuɓi seeɗa. Ɓe anndintinayno lan kon ko mi winndunoo ɗon. Ɓe weltoo moƴƴa. Haray ko fii tun joopagol wonndema, wano min on, alhamdulillah, gila ko mi wonnoo paykun, tawi hakkille ɗen hino fewti e winndugol. Miɗo rerɗuno non kadi e ƴettugol journauji, jannga journalji arabu, hari on tuma hino woodi. Mi yahayno ka ambassadeji leyɗe arabu, mi ƴetta ton journalji, mi ara, min jannga. On tigi ko e muɗum hoccata piihoy goo winnda. Si mi heɓiino kadi ko mettimmi, maa ko muusimmi, hono alhaaliiji julɓe, e ɗin saa'iiji julɓe tampinanooma, foti ko Kosovo, foti ko Tchétchénie. Julɓe ko lettetenoo, tawa mi alaa e huunde ko mi waawi waɗande ɓe, yawti du'aawu on, si wanaa winndugol. Mi jooɗoo mi winnda. Huunde kaari waɗiri nii, ɗum ɗoo no muusiri nii, ɓe waɗii ɗum ɗoo. Hara ko ɗum ɗoo mi ɗuytitirta suno ko mi wondi kon. Hara hino muusi e an haa non. Min kadi e piihoy cewkoy goo, koy mi hawrondirta e muɗum e caɗeele, mi winnda. Sabu non, mi jooɗodataa e goɗɗo e sifanagol mo. Miɗo wuuri ɗum ɗoo maa ɗum ɗoo no mettirimmi nii. Mi ƴettayno tun kaydiiri an, maa ɗum kaye an, mi winnda ɗon, huunde kadi, huunde kadi. Ko ɗum ɗon mi jippintinirayno sunooji an ɗin. Haray ko non mi wowtiri doy doy. Haa no mi fuɗɗi etorde nii ka terɗe gimɗi. Arabu on min nayno mi winnday gimɗi. Kono ɓay mi anndi jaka gimɗi hino mari laawol, taw mi hari miɗo woɗɗondiri e gimɗi fes. Kono ɓay tun fuɗɗoode nden hari heɓike, jooni ko wurtugol. Kono wurtirmi, mi janngaali gimɗi, naa ka arabu, naa ka pular. Mi janngaali fii gimɗi, kono mi ndaaruno ɗoo deftere, Munjidu Tullaab, nde ɗaa koy, feere woni ɗen. On tuma hari mi yahaali tawo Saudiya. Mi yi'i ɗon awzanu shi'r, buhuru shi'ri. Hino windi ɗon e ɗerol ka harfu shin, ka sha'ara. Sofiyuddin himo yuɓɓi ɗon bahru kala o waɗa taf'ila makko on. Si tawi ko bahrul wafir, winda buhuru shi'ri wafiruha jamilun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu. Mi anndi awa, si tawi on tigi ko bahrul wafir faalaa wi'ude e muɗum, ko mufa'alatun, ko masal e masal arakowal. Mufa'alatun, masal, masal arakowal. On tigi ko non jokkirta haa ka fa'ulun. Masal, masal, kowal, masal, kowal, fa'ulun on. Mi eɓɓira non, non min kadi ka yewtereeji. Si tawi miɗo yuɓɓude, si tawi ka arabu, mi ndaarira non. Haa ko mi fuɗɗi yuɓɓude ɗoo e pular, mi ndaarira non kadi. Konngol ngol hara ko mase ɗiɗi e kowal, fii yo yaadu e ko oɗa senndi kon. Haray ko wano non jokkirmi doy doy. Kono winndugol ngol gila law, hari Alla no fewtini ɓernde an e muɗum. Haray ekkitagol ngol e wakkilagol ngol hino ton, ɗum ɗon hino ɓeyda kadi mawhiba on e malaka on. Kono dokkal kadi hino ton. Woɓɓe haray no janngi fii gimɗi moƴƴa, kono waawataa yuɓɓude. Woɓɓe kañum kadi hara hino faami, hino yurni winndi moƴƴa, kono hara winndugol ngol ɓe hettanaaki, maa ɗum ɓe wowtinaali hoore maɓɓe. Haray non, si tawi programmaama, organisaama no Cheikh Souleymane wiiri ɗoo ni, hara en sennday ko winndetee, wallindire e muɗum. Tentini non nde jonnde nde fuɗɗiɗen ɗa, Majlisu Tullaabil Ilm, hara ko bahsuuji winndetee, on tuma ɗin ɗon ɗi addee, ɗi saatitee, ɗum ɗon hawtindire, ɗum ɗon fof hino elta yimɓe ɓen ka winndugol. Hara winndugol ngol hino hitti moƴƴa, hino wondi e nafoore buy. Mo kala yo eto winnda. Ko mi innata kon non, hay ɓe janngaa ɓen, yo ɓe eto ɓe winnda. On tigi o miijitoo, o nanii no mawɓe makko hino wi'a huunde kaari. Maa ɗum o yahii ɗoo nokku, o nanii mawɓe ɓen hiɓe jantoo ɗon konngol ko hikmawol, wondungol e nafoore, o winnda, haala ka o waawi woo. Si tawii ko e pular o winndata, si tawii ko e arabu, si tawii ko e haala wokka goo, o winnda yeru ko o waawi kon. Haray ko non en tigi eltorta, haa ñannde goo tawa ko wurtindirgol tun o waɗata. Kono si tawii winndaaka fes, kon ko o nanunoo ɗon, yahay haa o yejjita ɗum tigi, majjitora ni. Si tawii on tigi kadi himo anndi ɗum ɗoo hino ñawnda huunde kaari, yo o winndi, hara ko ñawndoowo, ko doktooruujo, yo o winndi ɗum ɗoo ko lekki huunde kaari. Si o wallinii ɗum ɗon, marike ɗon, ñannde goo goɗɗo aray nafitora. Haray winndugol ngol hino hitti moƴƴa. Enen kadi wakkiloɗen, elten hoore meɗen e winndugol. No Cheikh Hassan wi'iri ɗoo ni, haray buy hino, minnata hino welsindi, kono haray ɗoo raɓɓinɗinaare hino e ngon senngo ɗon. Woɓɓe haray yewtay, on yewtay goy, hay arabu on yewtay, ɓe waawi yewtude. Kono si on arii ka winndindiral ngol, ɓe muutotaako. Kono non, etagol ngol wakkiloo hino wallitoo moƴƴa. Ɗuɗɗingol janngugol ngol e rewtagol ngol hino wawna on tigi faamude konnguɗi ɗin e ko honno ɗi yuɓɓirtee. Sabu wowtugol janngugol ngol hino wallitoo. Alaa non ko ɓuri moƴƴude e wowtugol janngugol ɗum haa hewti Alqur'aan. No woowi janngugol Alqur'aana on, haray dey winndugol ngol haanaa mo sattande haa ton. Tentini non si himo faamude kon ko wona e janngeede ɗon ka Alqur'aan. Haray, kono non mi wi'ata ɗoo, ustaas en ɓe waawi en ɓeyditande ɗon, yeru ko newi o, kadi. Jazakallah khairan. Sallallahu alaihi wasallam. Sabu non mi yi'ay jooni karamokoojo no waawi waɗɗo yewtere haa para. Karamokoojo goɗɗo goo jooɗii ruttana yewtere hara fewtaani karamokoojo oɗa. Hara yeetaake mo. Jooni non hara jooni ɗum ɗon o yaaday non kanko e taalibaaɓe ɓe o hundi ɓen. Jooni non ɗum ɗon kadi no faamnoo non. E ɗum non haray ko mi foti lanndaangal ko ustaas jooni, docteur, Allah, ustaas jooni, fii waawa ɗumannaade men hen, waɗde men nasiha e mum, fii men waawa annde honno men waawata wondude e karamokooɓe ɓen ngol ɗon senngo. So woni karamokoojo waɗi yewtere, yehi haa yewtere nde waɗi ɗon, karamokoojo goo yi'i ɗum ko faljere, hara o mooɓaani taalibeeɓe makko ɓen e hollugol ɓe faljere, karamokoojo oɗa wona sabu haa rentingol mo ɓeeɗa. Haray min ko demande min kon feere tama docteur. Kadi jooni non, ustaas. Ɗum ko ɓuri haɗude. Waɗugol sugu ɗum hino jeyaa ko karamokooɓe ɓe rentinta soono woo. Nde ceernooɓe ɓe ruttindirta, ɗum ɗon labaaka. Kono non no lanndorɗon ɗoo ni, hara on tigi o ɓanginaali, o ruttay woni oɗa, o ɓarindoto woni. Haray hino waawa faamoreede non, faamireede non. Kono wondeeje kadi goɗɗo hino nana yewtere e kara ho kaari e ustaaziijo, nana yewtere ustaaziijo. On tuma o yaha o lanndoyoo goɗɗo goo lanndal ko o ustaaziijo to yewtunoo fii muuɗum. Lanndaaɗo on jaaboo. No gasa non ko o jaabii kon luutondira e ko oya to wowlunoo kon. Haray ɗon naa wondema kanko o ruttay woni o, no gasa o anndaa wurin goɗɗo hino yewtiri non on masala ɗon e yewtere kaariire. Kono heɗitinooɗo to nani o jawaabu ɗo hino waawi faamude, awa ko o to rutta, hay so tawii laɓɓinaaka. Hara wonaa no woniri. Hara wowluɗo ɗiɗaɓun on, kanko o anndaa wurin nde yewtere ɗa hinde waɗa. Haray non, si tawii kanko himo anndi, hino haani dey nde o humpondirta e on faljuɗo ɗon, si tawii himo tamƴini ko faljere, ɓe faltondira. Hino ara non kadi e saa'i, maa e alhaaliiji, o yi'a wondema jooɗodugol e on ɗon, yewtida e makko, wonno nafoore heɓotaako e muuɗum. Sabu ko woni hakkunde maɓɓe, woɓɓe hara wonaa feppuɓe. O ndaara noone goo no o tamƴinori, wondema si o yewtirii non, oɗa humpitoto, wonno o yiltitoto gaa e faljere. Ɗum non kadi fow hino wona. Kono faandagol, ruttugol cernoojo ɗimmoojo muuɗum, e yuwugol ɗum maa rentingol e muuɗum, haray ɗum ɗon on wonaa ko laba, karamokooɓe ɓen hiɓe rentina gaa e muuɗum. Kala kadi waɗoyɗo ɗum, haray ganndal makko ngal barke muuɗum wonaa haa ton ɗuuɗoyta. Haray karamokooɓe ɓen ko ɓe laaɓondir, ɓe laaɓindirana deedi, si tawii goɗɗo e maɓɓe faljii, humpitiiɗo faljere nden, si tawii ko faljere, on tigi o ndaara no o faamondirira e oɗa, lannditoo mo. E si tawii wanaa innugol a faljii nokkel kaari, kono ko lannditagol tun, haray masala kaarijo, si on waawi lan laɓɓinande ɗon, maa ɗum konngol kaari hol, hino wi'iree ni, kono non si tawii huunde kaari kadi wi'iranooma ni, ko honɗum wonata ɗon jawaabu on? Misal, ndaara ko honno wurtirta. Hino jeyaa non e ko faandaa e ndee jonnde eɓɓaande to Majlisu Tullaabil Ilm, sugu ɗum ɗon fow ɗuucugol ɗum. Ɓe wanaa saa'i woo saa'i karamokooɓe ɓen jooɗoto inna hiɓe saatindirande. Oɗo no faljitude oɗo, oɗa no faljitude oɗa. Tentino e masalaaji tawayɗi ko lurraaɗi e muɗum, karamokooɓe ɓen tigi ɓe lurri e mum ka defte. Haray, si tawii goɗɗo kadi jogike ngol konngol ɗoo, oya to jogike ngol konngol to, en innataa ko bee tun dey, min mi ara mi faljita oɗo, e hino non miɗo anndi, no woodi karamokooɓe wi'uɓe ko o wi'i kon. Kono si mi lanndaama, Min ko ko mi tamƴini jicci kon, ɗum ɗon mi jaaboto. Ɗum ɗon tindinta mi rutta e woni oɗa. Haray mas'alaaji goo hino ton, ko ijtihaadiyya, lurral hino gasa e majji. Si ustaaji en jogitike ngol konngol ɗoo, min mi jogitike ngol ɗa, mo kala e amen hino yewtude ko jogitii kon, na ruttindirgol non. Ko lurral ngal wa'i non. Defte ɗen kadi ko non ɗe winndiri. Kono si tawii ko faljere tigi laaɓunde, haray ɗum ɗon hino haana yewtideede haa laɓɓinee. On programme ɗon, Majlisu Tullaabil Ilm, haray sugu ɗen lurre fof kadi meɗen faandori e muɗum no ñawndire haa yewtidanee. Si tawii mas'ala on ko lurraaɗo e muɗum, yewtidaama ɗon, wonno waawete fotteede e konngol, hara ko ngol ɗon jamaa on yaltinante, hara woopondiraaka ka yaasi. Hay si tawii on tigi himo gollitirde goɗɗum ngoo hakkunde makko e jooma makko, kono hara yimɓe ɓen ɓe jiɓaaka, ɓe saakitanaaka miijooji maɓɓe ɗin. Inchallah. Allahu akbar. Ustaz, ɗo waawi ɓeyditande ɗon. Ɓeytani en seeɗa, ɓeytani en seeɗa. نريد منكم ولو Fayda, alhamdulillah, haray mi anndi njewri ɓeydataake e hoore njewri, ɓeyda. Naafi e hoore. Tawi ko ɗuuɗu tun haray. Cero ene ɗuuɗi. Khayran. Kasi ɗo haray docteur no maakir ɗon non. Haray ko toɓɓere mettunde senndindirande ni taalibaaɓe ɓen. Bi maana wijhatu nazar karamokooɓe ɗiɗo si serti e toɓɓere, gooto fow e maɓɓe hino feññinde wijhatu nazarihi ma iradi adillatihi, ɗum hino serti e radduhu ala gayrihi. Bi maana feññingol toɓɓere maa nden, feññinira dalil toɓɓere maa nden no faamoroo ko faandiɗaa kon. Ɗum no waawi luutondirde e goɗɗo goo faamu mum e dalillaaji mum. Ɗum ɗo firtaali ruttugol mo. Amma ruttugol ngol kañum fayda mo nanii tun faamay ɗum ɗo ko radd wanaa bayaan. Hino serti buy. Ruttidirgol ngol kan hakkunde karamokooɓe ɓen ka maydaana daawa hawtuɓe golle goote. Ruttindirgol ngol si woni hakkunde maɓɓe, haray ɓe wa'i ɓe faalaaɓe dogirde yeeso, ɓe duñorii ɓaawo. Anndi si tawii otowal paanii ɗoo, wi'aama duñal ngal. Si woɓɓe njowo iwtiri yeeso maggal juggi, njowo iwtiri ɓaawo maggal juggi, sofer wi'i duñe. Anndi ɗon, fayda ko ɓurɓe doole woo dirnata seeɗa, kono naafi ko ɓe dirnata kon huɓɓinay ngal, ko anno woodi kon ngal joggude kadi. Ɗon haray ko hatonjinni, fof ko e iwtiri ɓaawo maggal duña. Si ngal heɓii sabu ngal huɓɓa. Kono non si tawii ruttindiro ngon woni hakkunde noddooɓe ɓen, fayda noddeteeɓe ɓen kañum jiɓoto. Ko waɗi buy diina muɗum kan fewndo ɗoo ka woni ka ɗettude ɗon, ko nanii hiɓe wi'a. Jooni non si nanii ɓee ɗaa no wi'a ɓen ko hoolaaɓe, nanii ɓe yawi e ɗum ko ɓen wi'i ɗon kon sellaa naa goonga. Haray ko hikkata ɗo menen ko honno men watta? Ko honɗum men jokkata ɗo? Anndi ɗon haray jiɓayee ɓeydike, tawi non golle maɓɓe ɗen ko ittugol jiɓayee on. Haray ko ɗum ɗon tortoɗen yo Allah subhanahu wa taala ɓeydu en pottinande, woowindira ɓerɗe ɗen, e ɓannindira faamuuji ɗin, waawa muññondirde kala ko tawata yawtuɓe moƴƴuɓe muññondiri e mum naɓi diina haa tawi en. Haray on ɗon mari ko maa ko ɗon ɓeydu kon e mum. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.